Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Good morning. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. O, hindi magkalipat. Bisan hindi kaheresisyo, importante, makainom kita DTX 500. Ngaman, ang DTX 500, nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Abot silingon, kung mabako na nga itong lawas, kung mabako na nga itong organ, mabato kita. Sa anuman nga pamalatian, nga mahimo, nga maglikop pa sa aton palibot. Importante ini kayo, nga mabako na nga itong lawas, inasod-asod nga balatian subong, ang nagadapo sa pungsod Pilipinas. Wala pa kagwa ang COVID-19, may dinggi naman. Nga pasulod kay tigululan, may G4 naman, swine flu, kag madamo. Tikinanglan kung hindi mabakod ng lawas, delikado abyan, basi malatnan kita balatian. So kinanglan, mag-DTX 500 kita, adlaw-adlaw nga tanan. Importante ini para sa aton lawas. Ang DTX 500, mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47, mga isyu balita lokal. May second round pa kuno. Gamonitor ako kahapon sa committee conference ni Councilor Archie Baribar. Ining ginaayo sa mga negosyante nga kinanglan dugang-dugangan 2 ka oras ang korpyo. Imbes alas 10, imoon alas 12, tubtob alas 4 sang kagahon para kuno nga makaguluganan siya man ang mga negosyante. Kung pamatian mo ang ginaayo sa mga negosyante, daw may rason man. Para blang mabuhi-buhi taman ang negosyo. Kay kalabanan sa negosyo di kami nagagmay, patay. Sos iba nagpanira na kay wala gid income. Siling sa mga negosyante, dugang-dugangan tabi, 2 ka oras, imuon alas 12, tubtob alas 4. Ang ginaayo sa mga negosyante, para sa akon daw, stustuan lang, alas 12. O galing, wala pa man makapamatod ang komitiba ni Councilor Archie Baribar. Ang report kahapon daw, may ikadwa pa kag agdahon ang mga opisyal sa siyudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Bing Leonardia. Mga konsehales naton sa siyudad sa Bacolod, pagkatapos ang IETF lokal naton sa Bacolod, Permits and Licensing Division, mga kabaranggayan, of course, ang tanan nga opisyal. Una kuya, ilaki po na, nga agdahon si Congressman Greg Gasataya para may panugda man kon bala anano ang mahimo idesisyon sang mga lokal naton nga opisyal diri sa siyudad sa Bacolod. Kay pwede sir, 2 ka oras sa gidayo daw hindi kay mamabudlay, no? Alin alas 10 moon, alas 12. Ang balok ang iban nga mga ilimnan, iban nga mga bar, iban nga mga singalungan, ti gatakopin na sila, nagligad ti mga alauna, alas 12, subong imoon, alas 12, para madugang-dugangan ng income. Ini ayo malanga sa mga negosyante. Depende na, kinalan pungkuan, win-win solusyon. Inablang hindi man dihado isa kag isa. Inablang nag-aamlig kita at the same time, hindi man maguba ang ekonomiya sa siyudad sa Bacolod. Kay kon magsiliran ang mga negosyo sa siyudad sa Bacolod, tidako man ang kapirdihan sang Bacolod sa income sa ngalan sang taxes nga ginasukot naton sa aton mga negosyante. Di ko magkalapurdoy ini sila, dako man nga kapirdihan, kag ti masarurot man ang ekonomiya sa siyudad sa Bacolod. So ang aton niya ginasigawom nga pagpungko ikadwa sa mga public officials naton, talakayo nila, win-win solusyon lang. Nga hindi man maano ang Bacolod sa iya pag-amlig sa balatian, kag hindi man mapirde ang mga negosyante. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Padayon ang panawagan sang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nga subong nagabaton sila loan application kag loan renewal. Pwede na. Plus, nagapanawagan kung mag-loan kamo
ang masyado kanubo saka nga hindi kamo mabudlayan, dire kamo kadto sa Federal Lending Corporation. Dira sila sa second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Nubo kayo ang saka sa loan para sa chattel, ATM loan, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan, housing loan for construction kag renovation. Tawag lang sa telepono 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlep17@yahoo.com. Facebook, Federlep Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner Yonke, Dalangoria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. Ano pag ginaulat nyo? Kung mag-loan ka mo, dire ka mo sa Federlep Lending Corporation. Second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na ang pagpakiginunanon sa mga Filipino-Chinese dire sa syudad sa Bacolod. May pila ka mga pangabay, magluwas abing medyo pulo perdido ilang negosyo, pero nagapasalamat sila. Kag nagapangabay nga kung mahimo, padayonon ang checkpoint sa mga area bala, sa diin nagasulod pagwa ang pila naton ka mga kauturan sa gwa sa syudad sa Bacolod, kag sumuman istriktohon ang tanan-tanan nga mga nagasakay sa motor. Ining riding in tandem bala, kaya wala pa man gipahanugutan nga mag-agkasanay ang mag-asawa. Suno sa pila ka grupo sa mga Filipino-Chinese, dako ang nabulig sa checkpoint gani. Nahagan-hagan ang krimen, crimes against property, nahagan-hagan, ti magluwas siya sa pila ka mga sindikato ya, nga mga hold up kag kawatan nga nagapanakasaka sa kabalayan. Suno sa report, ang iban nga mga nagkaladakpan, subong ara naman, no? Inatudlo naman ang ila kaupdanan. So kapangabay sila, nga kung mahimo, hindi paguntatan ang checkpoint. Kaya nabatyagan sa mga Filipino-Chinese nga dako sini ang nabulig para sa katawhayan sa syudad sa Bacolod. Gaglaka-laka ang mga krimen, labanay, bunanay, kagiban pa, pero may ara man krimen nga iniya hindi mapunggan. Bangod, himo iniya sa mga sindikato kag mga grupo sa mga kriminal. Pero gapati sila nga hindi madugay initanan maurot ang ila swerte nga magkaladakpan. So ila pangabay sa gobyerno lokal sa Bacolod nga padayunon, hindi paguntatan ang mga checkpoint dire sa syudad sa Bacolod para magtawhay bisan paano ang mga negosyo pulperde jutay wala kabilinggan. Basta nga matawhay lang ang syudad sa Bacolod nga wala sang kabuhi nga madula kag mabutang sa safety ang mga negosyante. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacnala City. Mabalik kami pagkatapos ini. This portion is brought to you. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Standard Time, La City Size, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyu,